noj tas tsis tau na? Twb yuav tas thiab mas. Txhuam tas los ntxhua cov khaub ncaws no na. Es nyab, kuv txhuam hoob nab tas ces txhuam hoob dej tas kuv twb mus pub qaib es koj khoom koj ntxhua mas. Koj cov qaib ntawd yooj ib hnub tsis tuag li mas. Koj tseem tsis ntxhua tej khaub ncaws no thiab es koj noj mov dab tsi na? Es tseem kuv xav tias kuv mus pub qaib tso no mos. Laus li koj tsis ntxhua tej khaub ncaws no, tseem yuav mus pub qaib pub qaib li cas? Ua li mas kuv mam ntxhua rau koj. Nrog luag nyob es laus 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 ua tsis tau dab tsi li los tseem tub nkeeg thiab. Tsam hnub koj laus koj tsis muaj chaw tuag wb tsis cia koj tuag tsev mos. Ua li mas kuv mam ntxhua rau koj. Ntxhua kom huv me ntsis os, tsis txhob tias ib nyuag muab raus dej raus xab npum xwb siv coj mus ziab. Ntsej muag laus koj mas tub nkeeg tub nkeeg laus laus los tseem tub nkeeg thiab. Nyob los cas tsis txawj mus cuav zos thiab, niaj hnub nyob tsev kuv laj ntsia koj ntsej muag laus ko dhau lawm. Nyab, kuv mam ntxhua koj mas, ces koj yuav hais ua hais no tag mus koj es, koj mus dab tsi koj mus koj es, koj ntxhua ces kuv mam ntxhua koj, ntxhua es kuv mam ntxhua kom huv huv mas. Koj tseem teb kuv thiab yog? Koj muaj plhus kawg, hais dab tsi mas teb ntuj teb ntua xwb yog? Koj es koj ntawg nkawg xaiv rau nub xeem hais tias kuv tsis hlub koj na. Khiav, tsis xav ntxhua khiav kuv mam ntxhua kuv. Khiav kuv mam ntxhua kuv, yuav laj laj cov tsij mus. Koj ntxhua khaub ncaws no xwb koj mus tuaj li ko li. Mus cuav zos txhob los tsev na. Koj tseem quaj dab tsi na? Tu koj siab kawg los. Tsis khiav mus los mas, koj nyob ntawm koj kuv laj ntsia koj. Cas twb xav tias yuav tau ib tug nyab zoo, tau ib tug nyab nyob tag mus koj. Ub, cas dhuav los. Pog laus no cas tub nkeeg luaj, noj mov nyob noj mov xwb los kom txhua tej khaub ncaws no los cas ncauj cuag ntawd. Txhob quaj lub leg lub leg ntawm koj, kav tsij khiav mus. Txhua tshaj li. Cas nkaum tau peb no es ntsej muag dawb luaj li ne. Nkaus zoo nkauj tshaj qub tuaj sub lawm, nkaus yim laus yim zoo nkauj li sub ne. Nyob tsev los? Koj tsev xwb koj tuaj los? Tuaj mas. Koj nyob tsev tsuas tsis nyuaj siab, wb mus haus npias. Haus npias qhov twg thiab na? Mus haus qhov hnub ib ne. Kuv twb tsis muaj nyiaj leeb wb. Kuv mam leeb na, kuv tus txiv nyuam qhuav lav nyiaj, nws qhuav nqa nyiaj los na. Ntau tsis ntau los hmo no rov qab qaug dua mas. Koj niam pog cem pob. Tuaj kuv niam pog ntawd ntshai dab tsi na, niam pog ntawd ob peb hnub no nyooj kuv nyooj kuv na, cas ntshai na. Yog niam pog ntawd ntxim ntxub dhau yom. Kuv mas ntxub dhau li os, tau kuv tsis yuav txiv los zoo li ntawd mos, ntxim ntxub dhau. Tuaj peb cov nyab tiam 21 no ces tsis ntshai niam pog li os. Tsis, niam pog xab maim no ntxim ntxub dhau yom. Tau kuv tsis mus yuav txiv los ntxim ntxub npaum ntawd na. Ub, nyooj lawm ua dab tsi na, yus muaj yus niam txiv twb tsis nyooj. Npaj tau mus haus npias. Rov qab los peb ua hluas nkauj dua xwb. Kuv yeej nrauj kom tau nws los peb nyob ua ke li. Cov qaib yuav coob yom. Coob, twb yog pais ua si los tas os. Ua cas koj tsis nqa ob peb tug tuaj wb noj ntxuag npias? Wb twb yuav mus haus npias no ces yog noj ces ntes thiab tiag. Pais wb mus tom coob tom kuv mam ntes saib leej twg loj zog. Tej qaib no kuv tej na, kuv niam tsis paub na. Mus tom coob tom kuv mam ntes tus loj zog. Tus no tiag, tus no loj zog yog tej ntxim qaib yog, cov tau me zog. Yog ib no qaib xiv nqaij qab kawg mas ua ib no tau tshaj li os. Pais, mus tsuag maj mus haus npias. Mus tsuag noj yog tsis tau mas ntes dua. Neb ntes mus dab tsi na? Ntes mus noj xwb. Nyab, koj ntes tus ko, kuv cia ua niam na ces neb ho tsis ntes lawm tus na. Qaib no zoo ib yam na, ntes tus laus tus poj zoo ib yam na. Ntes tus no es cuag li koj cov qaib niam tag nrho los cas? Nyab, twb tshuav tod thiab tshuav tus loj zog tod los twb muaj mas, koj tsis ntes tod tseg tus xiav nqaij ko kuv ua noob na, tus ko kuv cia ua noob xwb os. Pog laus, pog laus, qe dub ces tias qe dub, tsis txhob tias tus mas nim xiav nqaij tus tsis xiav nqaij yuav xav tu tus xiav nqaij no. Luag los hais tsis xav noj tus xiav nqaij thiab los mas. Ntsus kuj keej heev tsam koj tau chaw tuag. Nyab, kuv hais li ntawd xwb, yog koj niam ua heev tag npaum rau kuv na, yog koj xav noj tus ko los kav liam koj ntes koj mas puas chawj koj. Ntuj, Kab Zuag, cas koj niam pog phem luaj na. Kuv pom tej niam pog tom tej twb tsis phem li koj niam os, cas koj niam phem luaj li ntuj. Tuaj ze ze qhov kuv yuav twb nrauj, pais txhob hais lus nkim sij hawm, txhob nrog tej laus tham. Nyab nyab, cas ua cas los txhaum tag li os, hais zaj twg los tsis yog li os, yuav ua cas os. Hais li cas los yeej txhaum tag li, tsis paub ua cas li os. Koj tus niam pog ko na, tus ua na phim koj los, thaum koj los, mus koj nyiaj mus los. Koj tus tub na, koj twb muab tsis tau nyiaj kuv, koj twb muab tsis tau nyiaj kuv na, tej no kuv twb poob nyiaj kuv xwb na. Mob koj siab los? Koj lub siab xav koj xav, kuv nyob koj qhev xwb tiag. Pog Lauj, ua cas koj tus neeg ntawm koj, koj tus nyob tsis nyob tej yuav koj tseem ua kawg xav rau Nuj Xeem tias kuv mas nim tsis pab koj hauj lwm li. Nuj Xeem muab kuv cem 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 cem, Nuj Xeem muab hauj lwm ne, rau koj siab xwb pob. Nyab, hais dab tsi ko na? Kuv twb tu los rau peb noj xwb mas, noj tsis tau qhov ntau los kuj pais ntes tu noj xwb mas, nws ua cas na? Tsis tua li os, txawm tua tau los yeej tsis tau noj li os. Ntsej muag koj, koj cab luaj li, tua tau ntshe koj muab noj tag, tsis tau noj li os. Tsis noj li koj, tsis ntxhua tej khaub ncaws no, tseem yuav mus pub qaib pub qaib li cas. Ua li mas kuv mam ntxhua koj. Nrog luag nyob laus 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 ua tsis tau dab tsi li los tseem keej keej thiab. Tau hnub koj laus mus chaw tuag li. Me tub, me tub, koj tsis paub, koj niam mus koj tsis txawj los tsev li. Koj niam mas nco koj tshaj li, tsis paub ua li cas li os, ua zaj twg los tsis yog li, hais zaj twg los tsis yog li os. Yog thaum twg koj mam li los me tub. Tsis paub, koj xav hais tias ntshe nyab nyob nyab niam luj luj kuv no, nyab niam tsim kuv hnub ua moj xwb. Los kuv niam tsis zoo hais lo twg rau leej twg, niam tsis zoo qhia leej twg li os. Yog koj tsis txawj los tsuag kuv tsis paub nyob li os me tub. Pog Lauj, cas tsis pom kuv qhov nyiaj nyob kuv hnab tsis koj muab los? Nyab, kuv tsis pom koj qhov nyiaj, koj muab tso rau qhov twg ho pawv na, kuv tsis pom. Koj tsis tau nyiag li cas na, hauv lub tsev no muaj koj thiab kuv na. Tsis pom es koj nyiag koj nyiag xwb mog. Nyiag lawm ces kav tsij muab los. Nyob ib tse xwb tseem sib nyiag thiab. Nyab, kuv twb tsis pom koj qhov nyiaj mas, yog kuv pom poob ces kuv yeej khaws rau koj kawg, kuv twb tsis pom. Yog kuv muaj kuv tseem muab rau koj xwb os nyab. Ntsej muag laus koj na, tub sab twb tub sab na. Nyiag kuv li nyiaj twb nyiag na, tseem tias muaj es yuav muab rau kuv. Ntsej muag laus koj, koj mus khwv qhov twg tau na? Saj nrhiav tej tej nyiaj nyob qhov twg yuav tseem nyiag xwb os ho. Koj yuav muab los los tsis muab na? Koj tsis muab los koj tau chaw tuaj ntag ho. Koj tus pog laus koj na, koj puas cia mus nrhiav kuv qhov nyiaj rau kuv? Koj tsis tau muab leej twg muab, koj tus neeg laus koj na. Kuv twb tsis tau muab. Tsis laus dab tsi ua cas laus tsis laus ncaj laus ncees li. Twb tsis tau muab, muab qhov twg koj na? Tsis muab, muab leej twg muab lawm, koj tus neeg koj na. Hauv lub tsev muaj koj thiab kuv xwb na. Kuv twb nyiag pawv ces tsis koj xwb los mas. Kuv twb tsis tau muab na, yuav cas muab qhov twg rau koj na? Laus tsev no. Twb tsis tau muab, yuav muab qhov twg rau koj na? Kuv niam, niam, sawv los, ua cas rau koj? Tsis ua, koj mus ntev ntev lawm koj tsis los kuv nco koj kuv quaj xwb. Niam, koj tsis txhob dag kuv os. Koj sim qhia kuv saib, yog koj nco kuv ua cas koj tej no los av tas no li mas? Koj mus ntev ntev kuv nco koj kuv quaj xwb. Niam, koj tsis txhob dag kuv, koj qhia qhov tseeb rau kuv puas tau na? Tsis muaj dab tsi os. Koj mus mus koj tsis los tsev kuv nco koj kuv quaj xwb os. Ntawd mas koj twb los ces pais hauv tsev niam rau mov koj noj. Noj dim tuaj laj siab kawg li. Yog ntuj no ces xav kom ntxoov los yeej tsis ntxoov. Hnub twg xav kom tshav mas rau ib hnub, hnub twg xav kom ntxoov no mas tshav ib hnub no thiab tsis paub li. Xyov tiag, tej hnub kub kub no tib nyuag pliag ces tsis hloov kiag los nag kiag yom. Tooj, ib tug yoov nkag no sub a. Ib tug yoov nkag dub dub no kab yoov nkag os. Yoov los koj muab noj thiab los? Yoov nkag no. Me, koj muab poob. Es yoov ntsaws hauv nws poob nws hab, yoov puas poob os? Koj poob tau noj. Ruam tiag, koj dab peg yam los. Peb mus quaj tau koj na. Txhob quaj mas. Sawv daws, dam nyuam yaus tiag, lam tas. Twb nqhis poom ti no. Tuam tshaj plaws li koj ntawm koj na. Kwv Hmoob, neb ua tsi na? Ua tuaj los Hmoob Nub Xeev. Tuaj. Ua cas yog quaj cuag na? Yog ces ua hav. Twb tsis yog li mas, kuv qhov li dauj poob. Li dauj xwb ntsiag txhob quaj. Li dauj xwb pliag kuv mam mus yuav rau peb noj. Npawg Hmoob, kuv muaj kev nyuaj siab xav tuaj pwm xam nrog neb no. Dab tsi, qhia los seb wb puas dab tsi, dab tsi, hais kiag mas. Npawg Lis Foom thiab npawg Tooj, twb yog ib ntus no kuv pheej tab mus hauj lwm deb deb tsis tshua los tsev li. Ua cas kuv los zaum twg los zoo li kuv pheej tab pom kuv niam nyuaj nyuaj siab thiab kuv los los kuv tseem pom kuv niam quaj quaj thiab ua rau kuv tsis nkag siab li. Neb nyob tsev neb ho puas pom tej yam txawv txav li cas na? Ua npawg Nub Xeem, es kuv xav tias ntshe niaj hnub sib ceg pem tsev pem no, yog koj nyob thiab koj tsis nyob los? Kuv laj nyob tsev na. Npawg Nub Xeem, koj niag poj niam thiab koj niam nkawd ces kuv wb nyob no ces yom, pem nej tsev pem ces tab hnov koj niag poj niam lub suab mas pog laus pog laus ho poj dab poj dab no tas li, kuv twb tsis paub tias xyov nej ua nej dab tsi pem tsev sib ceg tas li os. Hnub ib wb tuaj pom es koj niam quaj quaj, koj niam thiab koj niag poj niam nkawd sib ceg los cas koj niam quaj quaj. Cas koj yuav mus thauj lwm tas li koj tsis saib. Puas yog li neb hais mas npawg Lis Foom? Kuv nug kuv niam los cas kuv niam pheej tab tsis qhia kuv li, kuv niam tias tsis muaj dab tsi li. Twb yog kuv mus hauj lwm ntev ntev no kuv niam nco kuv, kuv niam quaj xwb no. Yog koj tsis ntseeg kuv na, koj kuj sim mus soj me, koj sim ua txuj mus hauj lwm na. Koj txhob mus hauj lwm koj rov qab los soj me. Tsis cawb ib zaug li, yog cawb ib zaug wb pom koj tus poj niam mas nyaum rau koj niam xwb, tej zaum li no koj niam thiaj quaj quaj. Thiab ua phem. Yog nyob no mas tus pob ntseg no yog. Yog ces tas li pem. Koj los mus ntev tas npaum thiab ne yog li as? Tos nyem tias tsis ob hnub no tsis pom koj tuaj cov zos ntawm wb lawm yom. Ua ntawd mas npawg Foom thiab npawg Tooj, yog li ntawd ces kuv rov qab os. Tab mas mas, koj tej koj coj kuv mus ib dauj ne. Ua nyuaj siab ces ob yawg tos lwm lub sij hawm tso. Quaj dab tsi? Coj kuv mus ib dauj, koj coj kuv pais os. Dam mas yog ntawd. Niam, neb nyob tej zaum kuv rov qab mus pem hauj lwm lawm. Koj niam, neb nyob tsev, neb saib tsev. Ua li mas, koj twb tias koj los hnub puav koj mam mus na, koj sim mus. Niam, twb yog pem tsis hauj lwm, huam nab lawv hu los tias kom rov qab mus hauj lwm no thiaj xav yuav tau rov qab mus. Me tub, kav liam mas koj tsis txhob mus los koj nrog kuv nyob xwb os na me tub. Niam, Xeem Xeem mas, nyob los tsis tau nyiaj siv, Xeem thiaj tau nyiaj siv os. Niam, neb nyob kuv mus os. Pog laus, nqa yawm khib nyiab no pov tseg mas. Pov tseg kom deb me ntsis thiaj tsis qias neeg. Koj tsis muab txhaj li na. Me nyab, cas koj tseem nqe niam koj taw ntog thiab na? Nyuam qhuav ntxim xwb mas, yeej tsis yog qhov uas koj nkag xaiv tos Xeem los kiag koj hais kiag Xeem, Xeem muab kuv cem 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 tsis tau nyob li na. Kuv niam, yog ua li cas? Koj niam, ua cas koj lub siab ko yuav phem luaj li? Kuv yuav koj nrog kuv niam nyob, kuv cia siab hais tias koj yuav los hlub kuv niam, ua cas koj tseem li muab kuv niam tsim xwb? Os, kuv li kuv tsis tau tsim koj niam, nws daim tau nws ntog nws xwb. Ob niag niam tub pluag ntawm koj na, kuv tsis xav nrog neb nyob li os. Sib hlub ces neb nyob neb, neb mam pw ua ke os. Kuv niam, kuv thov txim os. Koj yug tau kuv ib leeg tub xwb. Kuv twb xav hais tias kuv mus yuav kom tau tus nyab los hlub koj. Txawm kuv mus hauj lwm deb deb los kuv thiaj tso siab tias muaj nyab nrog koj nyob lawm. Kuv ua tub tsis txawj xav, es tseem mus yuav tau tus nyab los tsim koj xwb kuv niam. Ob niam tub, neb nyob neb, kuv tsis nrog neb nyob li no. Mus tsev kuv niam, cov nyab no tsis txhob khuv xim, kuv mam mus yuav ib tug nyab tshiab los nrog wb nyob. Tus hlub, wb sib hlub tau npaum li no es yog ib hnub twg es wb sib tau ntshe kuv yuav hlub hlub koj kom tsim nyog qhov koj hlub hlub kuv thiab. Kuv niam yog tau kuv ib leeg tub xwb, kuv xav kom kuv tau ib tug nyab nws los hlub hlub kuv niam wb os. Los, kuv tseem tau tias koj yuav hlub kuv. Ua, npawg Nuj Xeem os, es kuv xav tias ntshe niaj hnub sib ceg pem tsev pem no, yog koj nyob thiab koj tsis nyob los? Kuv laj nyob tsev na. Npawg Nuj Xeem os, koj niag poj niam thiab koj niam nkawd ces kuv wb nyob no ces yom, pem nej tsev pem ces tab hnov koj niag poj niam lub suab mas pog laus pog laus ho poj dab poj dab no tas li, kuv twb tsis paub tias xyov nej ua nej dab tsi pem tsev sib ceg tas li os. Hnub ib wb tuaj pom es koj niam quaj quaj, koj niam thiab koj niag poj niam nkawd sib ceg los cas koj niam quaj quaj. Cas koj yuav mus thauj lwm tas li koj tsis saib. Niam, koj tsis txhob dag kuv, koj qhia qhov tseeb rau kuv puas tau na? Tsis muaj dab tsi os. Koj mus mus koj tsis los tsev kuv nco nco koj kuv quaj xwb os. Pog laus, nqa yawm khib nyiab no pov tseg mas.